Bubagrani dagimungni bisingtwi TTAADC ni borom gwnang EM Rajesh Tripura magwnang nwngjaknai twi bakna chengwi rikha twi kaham manya kamirogo Desrai Para, Nitya Kumar Para, Narayan Sardar Para, Rabon Para, Hanuman Bajila Kasoroi, Dalapati Bhagirath Kalyan Singh Ratan Nagar, Sadainanda Ajodhya Chukidor, Sadhu Chandra Para rogo bakjakha. Free drinking water distribution, Ramya Bilinda under Roisabari, Roisabari Narayan Sardar Para, Roisabari, Desrai Para, Nitya Kumar, Mahai Boalkhali, je je area twi kwrwi, o area nangnani bagwi twi chwng tini jora chwng gari bai bere bere twi rwnani start khainai. Bini ulo Jogobondhu, Jogobondhu, Hanuman Para, Bajila Para, Rabon Para, Kosorai, Mahai bising bising bazar area bo, Chitrajari, bini ulta sora, Jogobondhu, bini pai or local area o Sodainondo Para hai, oro Ajodhya Para hai, omo hai abo kwbangma area tongo twi kwrwi, oro bere twi rwjaknai, Dolopoti, Koilang Singh, Ratan Nagar, Bogirot, o jang bo charta village, oro twi rwjaknai, je je amchaini twi kwrwi demand phainai, kaisa kaisa village ni bisingo jesa para ni twi kwrwi oro thangwi bere twi rwjaknai, school wngthung, chini para amchai rogo tabuk omo hai area chini kuchuk kuchuk hill area je tongnai, chini oro tabuk twini ranmani somoi twi manthokya, bini bagwi bere chwng twi rwnani start khaina nwngnani bagwi twi chini amchaio je area o twi tongnai, oro twi manthogo. Kwbangma jagano tabuk machine rok bai twi rwnani, small deep tube well, omo hai bodo kaimani. Kwbangma area no layer rok manthokya, bini bagwi twi rokni crisis wngjak, bini bagwi chwng tini jora twi rwnani start khaikha, mas kaisa chwng khainai, bini pai abar mas kainwi, bini ulo bo dry omo hai twi manthokya hwnkhe chwng continue chwng rwnai twi jotono hambai.